amanta raja dohot inanta soripada. Lae, ito, anggo sahali tulang i do hamu. I do mambaen marsantabi ahu. Alai anggo di partingkian on, nunga saut be hamu pajongjong rumah tangga dohot ibotonami. Jadi i do mambaen songon na hot tarotoku di tingki on. Jadi alani, marsangap ma Amanta na martua Debata, boi taruli denggan saluhutna ulaonta, mulai sian na mamuhai nasogot sahat ro di partingkian on, ndang hurang manang aha. Tama do tutu mandok mauliate hita, lae dohot itongku. Saluhutna i ala ni basa ni Tuhan i do. Jala singkat ni tangiangnami hulahulamuna, simatuamuna, dison ro hami pasahathon ulos herbang, ulos na ganjang sitorop rambu. Sai ganjang ma tutu barita horas begeonnami sian hamu, laenami dohot ibotonami. Tamba ma angka sinadongan, diramoti Tuhan ma rumah tanggamuna. Gabe, tulang. Ingkon angkuhononmu do. Alai anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. I do da ito? Gabe. Ate ito, bereng jo ahu ito. Songon na ngantuk do ahu bereng. Bereng da ito? Iya, senyum. Jadi sahatnami, pasahatonnami ma ulos on, ulos herbang on. Sai manjangkon ma tondimuna marhite tangiangnami tutu, disahaphon Tuhan angka tua tu tongatonga ni rumah tanggamuna. Asa bulung ni salaon ma tu bulung ni situlan. Lae dohot ito, molo so boi tardulo hamu hami sahali sabulan, nanggo dulo hamu hami apala sahali sataon. Ate lae dohot ito da? I do, asa singkop partondongonta di partingkian on. Jadi didok natuatua, sahat ma sahat ni solu, sahat ma nang tu bontean. Sahat ma pasahatonnami ulos na ganjang sitorop rambu on. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Ima tutu. Jadi dison nuaeng naeng ro ma hami pasahathon. Didok natuatua, tio aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Asa hot ma hamu antong siganjang umur jala sitorop pinompar. Ima tutu, tulang. Patambamu dope inantua. On nama, tambamu dope. Jadi amang pandenami, naeng pasahatonnami ma ulos na herbang on tu laenami, ibotonami, asa baen hamu ma na hombar tusi. Baen damang ma. Asa marluga ma hamu di sada solu.